¿Qué pueden tener que ver el jazz rock progresivo inglés con el rock duro de los 90 de Estados Unidos, con Willie Nelson, UFO y etcétera, etcétera? Vamos a ver si podemos encontrar alguna relación hoy en cinco canciones 5. Vamos a empezar con esto, a ver qué les parecen. Con UFO, recién mencionado, este es el segundo disco de estudio de UFO. Suena así, la canción que elegimos. Se llama Prince Kajaku y Phil Mook contaba en una entrevista acá en el librito de acá adentro que la gente ya estaban en la otra etapa, en la segunda, la que viene después del disco Phenomenon, con Rock Bottom y todo eso, que la gente todavía le seguía pidiendo este delirio. Y la particularidad de este disco que es, mirá el nombre, el título, One Hour Space Rock, o sea, una hora de Space Rock, es otra cosa esto con respecto a la etapa famosa. Después, en la cara B, viene un tema que se llama Flying, que ocupaba originalmente toda la cara B con 26 minutos de un freak out guitarrero extraordinario. Es UFO en el día de hoy, la primera canción de hoy, del día de la fecha. Número 2, Willie and the Wheel. Willie Nelson, el disco de Border, se llama este, que es del año 2024. Mirá cómo aprovechó el Gatefold, ¿no? Una montañita. La canción que pusimos, ¿cómo puede ser que Willie Nelson siga arreglándoselas para ser relevante y no ser una regurgitación de los 90 discos que ya grabó a sus 90 y pico de años? Yo creo que es porque el tipo se hace preguntas. La canción que elegimos se llama How Much Does It Cost y es esta. Habla de, bueno, cuál es el precio para ser libre y de paso el tipo, él habla de un amor ahí, pero también se da el gusto de tirar unos palitos a los que dominan el mundo, a los ricachones que dominan el mundo. Willie Nelson en canción número 2. Canción número 3. Wow, look at this boy. Cheap Trick 97. Este es el disco número 13 de Cheap Trick. Al diablo no se le pasó por alto el detalle de que era el disco número 13 y los tipos se rompieron el culo para hacer este discazo. Sale por un sello muy chiquito llamado Red Ant, sí, acá dice, que cuando el disco se lo estaban distribuyendo se funde el sello, o sea que Cheap Trick 97 cayó completamente desapercibido. La canción que elegimos se llama Carnival Game y es una balada que suena así. Progresión de acordes, típica de Cheap Trick, la usaron 1.000.000 de veces, pero con un cantante como Robin Sander, todo es posible. Tema número 3 en la selección del día de hoy. A ver quién jura estos. Claro que sí, The Cars, disco Candy O. Y este es, si no mal no recuerdo, el segundo o el tercero, no estoy seguro. Pero la canción que elegimos es completamente atípica, se llama Shooby-Doo. Y a pesar de su título liviano, es un freak out de sintetizadores increíble, una mezcla de orquesta Manuales in the Dark con Traffic, perdón, con Traffic no, con Kraftwerk. Una cosa rarísima, dura 1 minuto y medio y la voz de Rico Caseca ahí desesperado, una cosa muy asfixiante. Dura 1 minuto y pico. Yo digo, ¿por qué los Cars no hicieron un disco entero así? No tiene nada que ver con los hitazos que todo el mundo conoce de ellos. Canción número 5 en la lista de hoy, en 5 canciones 5 en Before Crash. Les pido que puedan suscribirse si me hacen el favor, así me hago multimillonario. Y también comentar, participar, sería genial. Esto es Walrus, en la canción número 5 del día de hoy. Walrus saca un solo disco en Inglaterra a fines de los 70, de los 60, más precisamente en el año 70, y es una banda de jazz rock progresivo rarísima. El cantante es como un Captain Beefheart ahí enloquecido. ¿Cómo describir esta música? Mejor escucharla, ¿no? Pero sí se puede contar que la canción es un medley que aparece al final del disco, se llama Color Rain, que es el cover de Traffic, por supuesto. Mother's Dead, Face in Memoriam, y después un reprise de Color Rain. Esta es la canción número 5 del día de hoy. Jazz rock, tricky. Se me ocurre una comparación con Manfred Mann, la parte de Manfred Mann 3, que sacan 2 discos nada más. No confundir con Manfred Mann la primera época y la super exitosa del final, de los 70, digamos. Manfred Mann, Earth's Band. Amigos, esto fue todo en 5 canciones 5 y como ya dije, suscríbanse, comenten. Gracias a todos.